Atua wao le ni sa tu sa mal fa sinonga le tu se au tau mo fai mo ke riso o fa pe mai tu nga maua manoa ngai fia fa ta ua nei ma fa faunga fa le nganga le foi tau e fa pe usu wa ile tafa wata ile Atua e maua i manuia o le aso usu wa ile tafa wata ile Atua e maua i manuia o le aso o le manu supo e tele anufe na te maua tu lou le ngana o se tasi o moanga ngana e maasani o na tātou whaalongo ai i le si o manga o Samoa e maise i to tonu o ainga ai fōringa mai e whapena se ata o le tala le lei u whaamauina e mareko e winga i tina e to tolu na usu mawhala au manongu i le tunga mau o lo tātou o li i whaolo o Iesu Kiriso. O Maria le makatala, ma Maria le tina o Iakopo, ma Salome. O i la tau fo i nei na mua iwa, aia le tunga mau a wanoa, ma au maia le tala le lei le au soo mai utai mea uma, ua toi so i fua Iesu Kiriso le Nasareta. A fai e fai se fesili, ai se a lava ua usupo ai tina nei e tolu ma me manongi e whaau wai le tino po o la ei fo i o Iesu au a fua i le mori mau o Iane e pe ona whaamauina i le Iane e sfulu iwa fai upo e tolu sfulu iwa e o le wha sfulu o lo o iai upo nei o alu ane fo i ni ko temo o le na mua ialu ia Iesu le po ua ave fo i le muro fefiloi ma le aloe po ua se lau pauna ona la ave leo le tino Iesu ua teu ia e tanu mai atoa ma mea manongi i whaapei o le tua i utaia i le whaatai muanga o lo le taununga o lona winga na au i lava le tino lo tātou o li i whaola i mea manongi na ua sauni o sefa maniko temu e teu le li o Iesu mai lona whaasa teroina a o le whiaua au mai e tina nei e tolu mo i tātou Samoa i le nei tae au le toe tū. O le whaatinonga o le ola o tari tonu ato o toa. Whaatu o tua, ma muli tai le li o le toe tū. O tātou maua ai le ola. E ui lava fo i ina iai mea manongi na tā pena i ni ko te mo mai o sefa. A o le tari tonunga o tina nei. Ele aise tua oi o mele lei. Ele umare fia fai mea sili mo le li. Aise a. E wao le atua e mauai manuia, e mauai le ola. Ma le malo si fou. E a manatu fo i le taimi na whaatino ai e tina le wha moe moe, ma le ngā ruenga. O le tae au sengi lava. O le nganga nau ma le wha anō no manu. Ia se isi la sanga fou le ola e maua mai a Iesu e peo na lātou tari tonu iai a o mafuta ma whaatasi ma le Keriso Samoa le atu nupele o le toi whafangu fo i lea le tala le lei mo i tātou i le nei toi tū tātou sa ili i le atua ia so uma i le whapoto o lou a inga o lau whanau e a mata i se lotu i lea tae au ma lea tae au. E sa ili ai lea nganga o lea tua. E whaatonu folau i whaiva matiute i lea aso ma lea aso. Auane i ngalo, i lea mawhaia e lo tātou o ta mai ma lo tātou i loa. Ona tapasalo so i fua ma lo fo i ola. I fi tā ma whainga tā, o pe au langa vale le ola. E fisoua i na aila tā fōlaunga. Ai au na tātou sa ili ma le loto mau lalo i le atua. E au mailo na file mu. E lau ama to ai lo tātou whaatau waa. A o whea ngai tātou ma wala auina ese. Iso o se tafo le so i fua wala auina. Pei fo i o tina na usua i le tuunga mau. Na au maia le tala le leio le toe tū. Ina ua feta lai le angelu. Ua tū o ia. E leo i nei, i nā mata ia i le mea na lātou tuuina ai o ia. O le tāua leo le usu seu i le atua,
le atua a pera amo isa ako mai ako wa e maua mai ai manuia ma le file mu mo ta ua Samoa e tala le lei o le tu o tātou o ai fariseu masai ma o mali i le alofa sa ili mai o le atua i lana tangata e ui lo tātou anga sala pea i su lava na sa ili ma whaalangolango i lona tama mau ai le malosi e whaatau nu ai lana ngaruenga whaaola mo oe ma le lalo langi uma i e tu mau atu pea i le atua le vi inga whaamanu o le whaafetai ma le whaanetanga nei se i o i le whaavavau lava ona o Yesu amen e o tātou pepese i le pese o saunia